ngasi tang kunga mathoi tha tara mathoi lisingani kunga manga ing irai numit nungthin pung ani ga minute nifu ga nipan phawba poinu gi nong pali matung dadi nini palani ngasi gi numit asigi oiba rasi phun miyam da pawdam jari mes rasi gi phal phingba ma dia sawbana yengda bani kawroi da ban numit ni apha pun gi thabak yaurunu poram sindok pa ngang sakpati haigani lecha pakhang yoina ningba mapa sa roi thoni polam leisini angang ba Bris Rasik Ful, Sokpan Ba Madi Chopanang Bayabalay, Pinganu, Amadi, Wangang Sexilo. Laibok Pabana Ningbadi Tungani Natak Tong Banasan Bigani. Lesapakang yo in a Mai Pakani Tony Polam, Laisini Angangba. Metun Rasik Ful, laying the Balan Sakotpa and Obas Halakpa, Loxing Amadi Land, the Banasaw, Kanabanamini. Cantadana Lana, Loba Paroi. Lesapakang yo in a Laibok Pagani Tony Polam, Lay Higo. Karkarasik Ful. Marumapang haibadi miyam yaudana thawpanganu kanaba leiroi arapaga mari pharoi lamchat pasiksilu anam tanganu leisa pakhang yoina mari phagakani thoni polam lei angangba singara sigi phal arangara phangbagi nungai jagani miyanga loina ningani asaw mana kainaba apha apun gi thabakta khut sengadaba numini leisa pakhang yoina nungsibuna sali thoni polam lei higo kanyara sigi phal Yenaba Madi Langtak Nabakara Leraba Suning Jabatungani. Mingsat Tan Bayagani, Tajadan and Nuaiba Pautagani, Loxing Hengatkani, Lechapakang you in a Mai Pakani, Tony Polam, Lay Higo. Tulara Sigipal, Hakshang Kingba Miam Luinaningba, Makogi Marakta, Lejabana Pienzabanamini. Akangai Saba Madimiwa Tajapati Mangani. Lechapakang you in a Maridi Yamna Pari, Tony Polam, Lay Sini Angangba. Brisik Rasik Ful, Harau Banatak Tongbana Nusibiba Laibok Pabanumini. Bangam daba Karalay Bagi, Kok Saba, Amadi, Ikaiban and Bayabadilay. They Sapakang you in a Nusibana Sali, Tony Polam, lay Asung Bahigo. Danu Rasik Ful, Imung Manungwa Tanaba Madihana, Poram Yatola Banatana Taupangba Lugani. Pinganu, Yenaba Suyaruno, Akang Hay Saruno. They Sapakang you in a Taiwanagani. Tony Polam lay higo. Makara Sigiful, Ningjabat Sauna Tungani, Misang Suwa Loy. Nasang Naransu, Yenaba Karalam Labasu, Sakot Pagin Waigani, Miamna Yanaba Satpapai, Lechapakang you in a Ningba Tungani, Tony Polam lay higo. Kumbara Sigiful, Paning Batabak line of Pangani, Singnaganu. Marumapang nathak thong banang asi susan bigani imung manungwa tanabana mikok thonglani lecha pakhang goina ningjaba thungani thongni polam lei angoba aroi boina minara sifal thona phudokpana thopangani amadi mina kinagani arangarak wangang budi seksillu anam tanguno amadi warep lauguno lecha pakhang goina sawba phudokpa kanagani thongni polam lei sini angangba Tony Polam Singasi Isana Ninjabalai the Katpiu Mahi Soidana Pangani. Matangasi the Lojari Mayam the Pijabangasi Yoibara Sufal Punamapu Kurumjari.